Minuman herbal bantu redakan batuk si kecil dan bunda. Langsung saja siapkan bahannya. Untuk gula aren bisa diganti dengan madu ya bun, bisa dituang sesaat sebelum diminum. Pertama-tama parut kencur, geprek kunyit dan serai, panaskan segelas air, masukkan semua bahan, rebus sampai mendidih. Kemudian campur beberapa tetes jeruk lemon, setelah matang, saring dan minum dalam kondisi hangat. Selamat mencoba!